Sekretáriu Jerál Federasaun Futeból Timor-Leste, José Adilson Ribeiro, husu ba timoroan hotu atu fó apoiu ba ekipa selesaun nasionál ne'ebé sei hasoru ekipa Filipina iha jogu kualifikasaun Tasa Ásia AFC 2027 iha Darwin, Austrália. Tanba jogu entre Timor-Leste ho Filipina sei realiza iha kinta-feira loron 9 fulan Outubru ne'e iha Estádiu Darwin. No Timor-Leste sai ekipa uma-na'in. Sei halo transmisaun direta husi Rádiu Televizaun Timor-Leste iha tuku 6 liu minutu 30 lokraik, oras Timor-Leste. Portantu, suportasaun husi timoroan sira importante tebes atu levanta motivasaun no determinasaun jogadór sira atu defende bandeira Timor-Leste iha nivel internasionál. No Timor-Leste tama iha grupu A, hamutuk ho Tajikistaun, Filipina, inklui Maldives. Ainda para halo mudansa ba ekipa. Espera ba jogu hasoru Filipina, bele fó rezultadu di'ak mai ita iha Darwin. Ida-ne'e mak ita espera. Husu ba públiku fó apoiu tomak husi orasaun para ita-nia ekipa selesaun nasionál bele joga ho di'ak, bele rezulta iha rezultadu ne'ebé di'ak para ita-nia nasaun. No liuhusi dadus ne'ebé iha, hatudu katak Timor-Leste sei hasoru ekipa sira ne'ebé aas liu iha grupu A, maibé FFTL sei kontinua hakat ho pasu uitoan atu levanta nivel futeból nasionál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.